Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ajit Rongphar APHLC IT cell aphan police atum kenep kangnang aputhak APHLC pen lamthe kachepaklang pon. APHLC asong pen non malom IT cell klembang atum aphan kalili kalanglang social media along keklem pithap ajok APHLC IT cell Ajit Rongphar aphan police atum mate raikom saikhi atum nep ingnang pondetlo. Laso ajok APHLC asong atum BJP arat chari asong aphan ning kangsamse alam aputhak kachepaklang pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Dak Diphu Lurangso thana alongsi do. Athe abangke lapu-anlo, kedamtang arni atumi tarik 21 nelitum APHLC IT cell Ajit Rongphar aphan BJP atum FIR pidetlo. FIR pi athe ke lahelo, FIR pi athe ke hala photo, kisuman photo abang alang ke-share dun do. Halaso pen ajoksi alangliphan FIR pilo BJP atum. Amatsi atumi abangke raikom asaikhi atum alangliphan ridamsi ahem pen nangnep cheklo. Amat tuve ajo abangke dak detain detlo. Laso pen ajok atuve amatsi nelitum APHLC party pen, nelitum dak OC atum pen, dak DSP atum pen itum chingkiji thanlo. Laso photo, lason aphoto ke nelitum APHLC pen le ke-upload aphrang kali, ke-post aphrang kali. Lake BJP atumsi lake keklem aphrang. Lapen itum angthek nangpaklang thek pusi itum angthek nangpaklang kali. Laso pen ajoksi nelitum dak atuve FIR pidetlo, atum against aputhak, BJP against aputhak FIR pidetlo. Laso FIR abangke nangdengdunpo pusi pulo, sami register tereklo. Amatsi pitap abangke nelitum dak vanglo. Vang pen itum alangtum kuch debate lo. Lasi lake nangtum partiality klem longle. Nanglitum lake aron ateng pusi klem bek nangji pusi itum ta alangtum chingki thanlo. Laso ateng pen police atum alangtum tame case abang register lo. Lasi alangtum lamchak nangchipilo. Nelitum, nanglitum ta FIR nangpilo pusi, nelitum ta, nanglitum FIR abangke nangdeng pamelo. Laso atengsi nelitum aron ateng ke abang clear ni kam klempo. Lasi adap ako analo, adap ako ateng pulote nelitum IT cell aphan abangke, Ajit Rongphar aphan abangke hem kangsam kepondetji pu ta itum chesik pik khangjanglo. Sitame nelitum asar J I Kathar ave alang angsong pen nangchingkidunlo. Lapen nelitum tame alangtum chingkiji thanlo. Lasi alangtum abangke pini non apor abangke nelitum IT cell aphan abangke hem kangsam abangke thapthidetlo. Lake nelitum akehailo pusi itum ke chipraplo. Nelitum aron pen chedandunlo. Aron pen chedan pen pusi aron pen itum hailo. Sar J I Kathar anivani kangni do, knowledge is power. Kachini ke jakong. Hala bangso kachini ateng pen itum chingki thandun pen pini alangliphan unconditionally si nangrihai ateng. Lasi alangli nang, SP tame dak vanglo. Nangchingkilo nelitum aphan. Nangchingki nangchethan pen ajoksi pini nelitum mesen me-et pen non itum Rongphar sangho abangke itum kejok abang itum longlok. Lalo. Lapen neli kepon atum ma lapu-anlo. BJP along kedo IT cell atum. Alanglitum inut abang nelitum aphan non hejong ining choi alam kalilo. Alangliphan mo asar borang sigi kepare. Mo jongsi nangliphan police na arjulo pulote la nangli sopo kaphu heno pule thandunde pusi. Asar borang kalima kalang. Kalang, kalang. Sitame alangli kaphu kaheno kali lake. Mesen amonit. Komat abang pusi kethanlo lapuson? La alangli men abangke neli pupelo. Sitame alangtum angbong lake. Lasi alangliphan si kipu di. Itum kedonlo pusi chipulo he. Sitame mo police na arjulote alangliphan ke aphu heno pule nangli thandunde pusi kipu. Amat neli counter dundetlo. Nangli kipusi ason ke neli hailo mati. Alangli kaphu kaheno di. Patta hini hospital, pene hospital damsi, pene doctor pen selang-epsi dak kevang uda. Alangli mesen ke ante pu. Lasi alangli mesen ke di. Mesen. Mesen ke. Te lapuson ke alangli ningje ida nangji apotlo. Mesen si puson te non ason ke arjap thekthe ke. Oh, lasi lapuson abang itum ta ning oilo. Itum Karbi hian, Arleng hian di, lapuson abang keklem abang ke lason alam ke ningje abang ke lake kahinopik alam lo pusi neli ning mathalo, lasi nangtum mathalo abang chethandetlo. Lasi lapuson kevangthuji arni abang ke lapuson chipupedet nangji, itum Inglong aso hian. Achata a party along le do pusitame, Karbi mate Inglong akhei pu labangso akanghon abang ke itum angbong dosi akaheno alam abang ke ningje ningje. Nangtum pen kopine. Case lapen number, isi alam ke pon tun dolang. Pini itum langdam sina. Di, ilitum Karbi aphan abang ke nepthe. Sita non hejong alam Mona Chauhan abang ke di, itum chini. Alangli Karbi Anglong aphansi kangthok mati. Karbi akhei pusi kangthok mati. Ta alangliphan pini arni ta arrest thekthe. Ha? Lake therak meme alam. Lasi Karbi Anglong la, Team Karbi Anglong keja atum therak nangji lake. Therak nangji lake, therak bek nangji lake. Karbi akhei abang kangthok. Labangso kangthok alangtum chechak ding. Chiven vedetlo ma. Bang thok prat ta chechak dinglo ma. Chiven vedetlo ma. Therak meme alam. Ko-an si ajakong kethe long ke la. Jakong pavepinlo Karbi Anglong. Non Team Karbi Anglong jakong pavepinlo. Therak meme alam lake. Muna Chauhan akeng best tu ko nangji. Methang le jiman le CEM pu chipu ta, MP pu chipu ta, CEM, MLA pu chipu ta, EM pu chipu ta, lake therak meme alam lake. Lasi bang nangpangthok longpop asorkar aphan itum hedi terek vet nangji Karbi Anglong. La netum chikroi, chikroi, netum lake kroi ke. Lasi nangtum non mat ke case ke pabon ponpedetlo. Case non mat ke alangliphan case pabon pedetlo. Lasi SP sir bang samjin mesen lamchak nangchipidunlo. Alangliphan netum ta chini innocent la. Ne chini pame. Komat abangphu amen pensi la case kepilo, FIR kepi? FIR kepi abang ke Tumi Tuma. Hala, MAC lo bodi. Dhansiri MAC lo bodi. Alangli si FIR kepi. Lapen ke dak Diphu thana, dak Lurongso thana ta Sarim Teron pen alangli tame FIR. Dak itum chini. Lasi itum di tarliplo pen longlo he. Amatsi nelitum ta alangtum aputhak against, ala BJP IT cell against aputhak FIR pilo, labangso FIR ke alang nangdengdunlo. Lasi neli ala DS, SP sir along pulo, neli isivet si akangsai piji. Both side aphan ta. Sitame non election period ahut abang ke nanglitum lapuson photo langno abang ke nangtum upload detnon. Hala BJP ta upload lo, BJP ta nangtum mata labang ke chere lo. Pusi nangpu. Athema lason photo langno ka-upload pen. Dei, nangtum aphan society ta heno tagi. Nangtum Karbi angbong lake, mimidet ko lake, society aphan mimidet ko lake. Amatsi netum kroidunlo ahok lo. Lason photo langno kechi-upload pen ke itum aphan mimi. Lake ahok alam lo. Lasi netum kroilo, lasi netum IT cell atum aphan ke netum ke ingsamjin mesi netum kedamtang ja kam klem, kevangji an ingsamjin mesi kam klemji, ahok kopima, kopisi akechok ma lasi netum IT cell atum ke pini arni kam klembomlang. Sitame non adihu abang ke alanglitum excess detlo. Ang ang likjat. Itum asar J I Kathar MP aphan, MP candidate aphansi, itum ala Rita Kramsapi, ni Rita Kramsapi aphan alangliphan aphrang pardon ta. Alangsi keklem paprang lake, lake rat det ta chini lake thekchong lake. Mei sai jokje la nelitum IT cell atum sitame, inut banghini atum abang ning chekhang un-e masi lodun ko. Laso pen apotsi alangtum FIR pidet. Alam mang lado. Lapen laso thaksi dolang. Latum fake account pen kam keklem hedi. Lason dolang. Lason, sitame nelitum ke Arleng atum la account check pamalo keklem lake. Arleng atum popo, nelitum ke Arleng atum hanyu si case pidetlo pote latum phobat dipo. BJP along le dopo sitame latum Arleng apotsi itum case pidet ta latum phobat dipo. Kesung ke Arleng dipo. Hala abang ke nelitum APHLC along kedo lake. BJP along kedo Karbi atum aphan, BJP along kedo inglong akhei aphan ke nelitum kachinghon abang kedo. Athe nelitum ke inglong akhei si klem pedak mati. Amatsi halaso kanghon pensi nelitum pini arni FIR pipe nelitum. Lason klem thap the nelitum, nangtum nangtheklonglo. Sitame non abang ke alangtum si klem aphrang, anke alangtum si FIR nangpi. Lake therak nangji alam lake. Alangtum ke lake khei pu. Inglong aso pu, aso kanghon kavepin. Lahan. Apu Arjun te. Alang ta kami. Alang dia, alang dia. Arjun, oh, sabra. Tangte nangliphan komat abangphusi nangli sopo ke aphu heno pu nangkipu lo. Thanda aja. Men pachini. Labang ke neli mehai lo, Daniel Rongpi pu ya lo hedi. Lasi neliphan ahangjoi si, neliphan asonsi, media angno ta lason le ningje non, neli, ne sopo ke, mane aphu ke no pule, nang media angno ningjedun pusonsi neliphan nangpingkak. Mane di pun selo kedi. Amatsi alangli nangkhakdun amatsi la medical ta kepontang, check up damtang, yaptang pu amatsi, alangli abang ko duthu ya ya, pi abang. Komat abangphusi nangli sopo ke aphu heno pu kipu ha? Daniel Teron. Ha? Daniel Rongpi. Lake neli mehai lo. Alangli kedo ke Rongali si dolo. Alangli ke. Nelitum ke don hiyan lo, neli ni sarpi asopo lo. Tangte nangli sopo aphan lapuson nangkipu pipo nangli abang, pilo pupo no? Neli abang kepuji abang ke lason nangkepupi abang ke kopi apotsi nangkelang selet ma, ma koson ma pu abangsi neli nang kipu kangtung. Anke neli sopo ke aphu ta ne, aphu heno ne jat ke. Itum chini. Chini pame, madu ta chini pame. Jongsi pu ahi puson tangte, non ason ke arjap di dei ke mati. Ako damthap damthui ke mati. Ako APHLC IT cell ke klem mane dei. La matha peme bot, matha peme pensi labangso alam ke nangpu nangche apotlo. Lasi labangso ne kipu kangtung abang ke lake lamklar abang nangpivek nangkokpo. Athema ne non iphu aino ne pin pensi lam ningje thek peme, an ta cho thek peme. Lapen matha sita mai matha peme thek abangphu aphansi lapuson nangkarbok ke labang ke diya nangchohangvek nangji. Yes. Lake diya nangchohangvek nangji, ening samsi lake. Lake ekdom neli ta ning oipik alam la. Lasi amohe ta neli pulo ke dei. Amohe ta neli pulo ke dei. Nang majok party along le do pusitame lake khei kachinghon abang ke do nangji. Lasi non ke la alangli ke APHLC si do alangtum ke. Laso pen apotsi la alangli ke BJP, alangli ke APHLC. La APHLC along kedo apotsi aphu keheno pen pulo. La matha memelo, arju memelo. Arju memelo. Alangli ke ekdom mesen amonit, netum active amonit lake. Kadokave rong, berong thap arvi tame. Lake. Oh, ta lapuson kipu abang ke dei lake. Meme ta alam lake. Lasi netum ning duklo support. Ya, jalong lok ning duklo. Lasi ne counter dunphit lapu nang son keni chokche ko ro pisang ko ni ko na. Ahok alam. Manrat si nelitum lam ningje thek chok. Enforcement Directorate atum pen Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal aphan kenep kangnang pon aputhak Aam Aadmi Party Karbi Anglong District Committee atum pen kachesong asai kedeng pon. Kachesong deng pon nangkok aputhak ke kopilo nangtum amotive ko? Nelitum pini labangso kachesong kedeng pon nangkok ke lahelo je nelitum India CM Sir Arvind Kejriwal aphan aron re pen ED, CBI pabonsi alangliphan la non MP election kapachun chede ji abang kakham khedunji aphansi alangliphan aron re pen CBI lapen ED logai si alangliphan dengkok. Lasi lason aron re kebeng ke nelitum kunu poida chedon un-e, lake India democracy kapathilo. Lasi laso lo ko nelitum chedon un-e. Lasi hajat pen non immediate Arvind sir aphan release vek nang. Labangso ke-arrest ke nanglitum komat lo, honthi meme komat si akoi pipo? Dak ke kejong dam adim masi avelo, non sorkar kasuli bom pulo tangte BJP helo, lapen BJP political party, bate BJP asong atum ke non India arlo kapherenai ke Aam Aadmi Party aphan helo. Ate Aam Aadmi Party ahok akeklem kedam kemesen pajok hala kaheno party BJP atum pini arni Arvind Kejriwal aphan arrest pondet. Kopi ajoine si ke-arrest pon pusi nanglitum mun honthi lo ante, honthi pon lo? Dak abang ke aron re putangdetlo pusi dak ke athe avepinlo. Ke-arrest athe ke lo je non MP election kele along ahut jongsi Arvind Kejriwal aphan arrest re pulo tangte BJP ke non kerem biang ring thepiklo. Lasi alangphan arrest lo pulote non la MP election along kakham ke akesung dopo, laso kapatorji aphansi aron re pen non arrest detlo. Jongsi immediately release lang pulote nanglitum Karbi Anglong mate Assam ahin pen kopilo kachesik pon do ke labangso chepajok aphan ke? Jongsi immediate alanglitum Arvind sir aphan jongsi pajokjelang, lolelang pulo tangte nelitum kapajokji aphan ansose pregiam pregiam angkung ta nelitum deng pon nangkokpo. Athe alanglitum BJP atum aron re pensi kam keklem pon, aron re along ke kopine son ba klem nangkokpo nelitum ta kapajokji aphan ke. Cholo, pini pon nang jalan. Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF atum mei kangni pon. Therepo niphai 22 arni Chokihola Sanglang Kehat picnic spot along Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF asong atum chethan chemum amei kangni pon. Bangso amei NDF ameiphu Bilison Terang pensi mei chari pon, laso amei along kedamtang NDF pen karjapdun MAC candidate Evenes Ronghang chetongdun. Mei along NDF asong aphan ning kachethe mate kekroi arat atum chetongdunsi non nangkeleji MP kilik ahut komat asong aphansi vote pinangjima alam haihui sitame chethan pon. Mei along Evenes Ronghang pen kaningje pon komat asongsi Nilip aphan kam keklem pijima lapen NDF pen kenangji ason kepapleng pithekjima halaso asong aphansi non nangkeleji MP kilik ahut vote pipon hurlonang pusi ningje pon. Lapen NDF asong pen lo tokjir si non MP karjapdunji abangphu atum aphan lo pajirdunpo. Laso ateng komat MP karjapdunji abangphusi kedeng pon lapen kachechak pen klemji pu abang ma halaso asong aphansi NDF asong atum pen ke vote pidunpo pusi lamthe cheparai pon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Juta kelang arat kardom, Nilip arat aphan kardom, lapen Nilip along kethe keding, lapen ke riso nimso, lapen sarpi sarpo, kadokave aphanta Nilip Democratic Forum thihek pen NDF. pini kachingrum amei pado, lasi kadokave tame aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum kachingrum abang ke lahenlo, si chu kedamtang MAC election ahut, itum ta Nilip along political party kedo-ulo seta candidate kachongvai pen itum ta patudun nangpo amatsi ajat un punon nelitum isi Nilip Democratic Forum pu isi political party dak Nilip aphan chot, Nilip aphan det aphan amahang pathekdetlo. Amatsi halaso ahut itum akhei Avinash Ronghang aphansi candidate chovanlo, lapen ke klempilo, un-an ke klempi damlo, seta itum isi kopai chitonti amatsi remdetlo. Seta itum keremlo pule ki kichuru nei lapen sangklip nei lapu abang kalidet. Itum Nilip aphansi klemji binong pulote ako itum klemthu nangpo amatsi nelitum Nilip Democratic Forum Nilip along abang pathekdetlo. Si non kevangji MP election, ya ningkan 2024 MP election ahut tame nelitum cherapdun nangkok. Lasi laso cherapdunji abang ke nelitum la candidate atum aphan isi kachiningri lapen political party tin aphan ta kachiningridunji pu abang ke lahenlo. Je Nilip along akesung haihai dukpiklang, dolong kave lapen tovar kave lapen kaprek kaprek akesung dukpiklang lapen riso ejang atum la kecharli ke do-ulo, do abang dolo, komane MA nangpass abang dolo, komane M.Com nangpass abang dolo, seta sakori mate chokamar abang itum kelongdun abang avarsai jumpik an lang. Aso sa fourth grade sakori kelongdun aphan itum sungpik an. Lasi lahai hui along nangkachedan pidun lapen lahai nangkamatha pithek lapen Nilip aphan ta nangpangchingthur ipon thek a candidate aphansi nelitum chongvaidunji lapen pidunji pusi pini abang chethan chimum ponlo. Lapen ke halaso party aphansi nelitum support po pu abang le nelitum kipuji kali. Lapen mo candidate aphan nelitum kachiningri ateng pen arong itum lahai memorandum isi tokjir pen la kipi ateng pen nangchekroidun abang pu aphansi nelitum cherapdunpo. La-an helo pini nelitum kachethan kachimum pon lamthe. Kardom.